Next is from adik saya yang tercinta, Kak B. Mana dia kata ada surat. Oh ni. Dear sister, happy birthday kakak. May Allah bless you always. Thanks for being the best sister in the world. And thank you sebab selalu baik dengan adik-adik yang tak pernah berkira walau apapun. Oh. I'm so grateful to have you in my life. Wishing you all the best. Thank you kakak. Love you. Oh my god, I'm so touching. From adikmu yang tercomel. Thank you so much. Saya sayang adik-adik saya. Semoga adik-adik saya semua membesar dengan jayanya. Amin.